Welcome to Official SLTV channel. Please don't forget to subscribe to my channel and share my video and press the red button. Please help me to share my video. Mi as a lawyer, a dɔn de fɔ di pati tik ɛn tin. Jɔs bifo a kam insay, a mit ɔp Ice-T, di counsel. Na mi klayɛnt we gɛt in trɔbul, na mi dis we de wit am. Oke. Na mi de wit Mayor Aki Edmund-Sawyer. Ɛn na mi klayɛnt dɛn we dɛn gɛt in trɔbul, na mi dis we de wit dɛn. So, ɛn a gladi ya se a fri man tide. Dis go jɔs gi yu di bakgrawn ɔf di kayn pɔsin we a bi. A de sav di pati ɛn nɔto pɔsin. Ɛn yu aks vɛri gud kwɛstyɔn, ɛn dis na big chalenj fɔ di APC tide. Naw, wetin na dis chalenj, dis ishu ɔf electoral justice? A de tɛl pipul dɛn se electoral justice na gud kɔz. Na vɛri gud kɔz. Na gud kɔz bikɔs i de fɔ mek tin rayt fɔ ɛvri ilɛkshɔn. Ɛnitin we go rɔng, ɛspɛshali di 2023 ilɛkshɔn, bɔku tin go rɔngli. Ɛn Charlie, if yu mɛmba, wi as lawyers, wi ɔlwez de advays on the due process of law. We i bigin, na mi dis we se una nɔ go kɔt. Lɔ nɔ jɔs tinap nɔmɔ de tɔk, tɔk, tɔk. Lɔ nɔ jɔs tinap de fala dis, tɔk ya, tɔk ya. A se bikɔs wi fɔ tek a two-pronged approach. Na wetin dat min? Wayl wi de fala di political solutions, diplomatic solution, wi gɛt di legal solution. A se wi lɔya dɛn, na so wi de du. Wi nɔ go put ɔl wi eg insay wan baskit. Bikɔs we yu put ɔl yu eg insay baskit, if di baskit bɔs, ɔltin pwɛl. Bɔt we di pati disayd se wi nɔ fɔ go kɔt, ɔlkayn kɔs dɛn kɔs. Bikɔs a advays se, e, una nɔ go kɔt, bikɔs di kɔt na bin di onli legitimate means fɔ chenj ɛnitin. Mysɛf, di late Dr. Abdulai Conteh, Charles Margai sɛf kam fɔ kam ɛp wi. Wi wok, wi du ɔl di pepa dɛn. Di de we wi fɔ go kɔt, na in di pati lidaship se nɔ, wi nɔ fɔ go kɔt. Oke. Wi aksɛpt. So as a se, electoral justice na gud kɔz bikɔs i de fɔ mek tin rayt. Usay tin go rɔng, na da wan de fɔ de, na in mek insay di tripartite, i gɛt bɔku bɔku provisions fɔ dil wit dat. But now the question is, wetin wi fɔ du as a party? Difficulty kam arise in terms of management of the relationship between Dr. Samura Kamara in vision of electoral justice and aw di ɛgzɛkyutiv si am. Oke? Di ɛgzɛkyutiv biliv se, wɛl, yɛs, wi go de fɛt fɔ electoral justice, bɔt wi nɔ go sidɔm egen. JFK bin dɔn advays wi, lɔ nɔ put wi eg insay wan baskit. So wayl wi de fɛt fɔ electoral justice, di saykul fɔ di ilɛkshɔn de kɔntinyu. Oke. Ɛn di saykul fɔ di ilɛkshɔn, i de na di kɔnstityushɔn, i de na di Public Election Act. Wan, satin tɛm de we yu fɔ tek yu du yu lower level elections. Oke. Charlie, as mi de tɔk so, SLPP dɛn virtually dɔn dɔn dɛn lower level elections bikɔs di saykul dɔn bigin. APC wi nɔ du wi yon dɛn yet. Dɛn afta dat, di tɛm de we yu fɔ ol yu kɔnvɛnshɔn, yu National Delegates Convention, we na de yu fɔ chuz yu flag bearer, ɛn tɛm de we yu fɔ pɔblish di list of the delegates. 6 wiks bifo, 21 dez bifo, depending on the type of elections we yu gɛt fɔ ol. So if yu nɔ dɔn bigin du ɔl dɛn tin ya, yu fol yu an, yu fol fut, dɛn go diskwalifay yu pati. Ɛn wi nɔ fɔ sidɔm, wi wet lɛ dɛn diskwalifay wi, bikɔs wi go se wi de pursue electoral justice nɔmɔ, wi fol an, wi fol fut. Ɛn dɛn ebul to diskwalifay wi. Ɛn PPRC go diskwalifay wi if wi nɔ tek di necessary steps. Wɛl, na wi advays dat wi se, mi biliv in electoral justice cause, yɛs. Bɔku tin wi gɛt fɔ chenj. Ɛn wi gɛt fɔ stat fɔ advocate fɔ dat. Ɛn di pati gɛt fɔ stand ɔp ɛn tek di leadership. Because electoral justice need a champion. Okay? And the champion cannot be Samura. Dr. Samura cannot be the champion. Why he cannot be the champion? Bikɔs na people's cause. I only represent the APC. Ɛn if na di APC, na di pati fɔ champion dat cause. Na in mek wi de tɔk to dɛn. Mi, as a sidɔm ya, a dɔn tɔk to Samura a couple of times. A de tɔk to di ɛgzɛkyutiv severally. Fɔ lɛ wi sidɔm, bikɔs wi ɔl ebul si wan say. Yɛ. Bikɔs di pati nɔ go go bifo if nɔto di pati champion di call for electoral justice. But what is clear at this stage is how can it reverse the status quo? Ɛn na dat wi de tɔk. From the look of things, legally, within the law, i nɔ luk feasible fɔ reverse the status quo. Minin fɔ se yu de kam pul Maada Bio, yu put Samura. I nɔ easy. There is anything na di lɔ we tɛl yu se, afta we dɛn dɔn anawns se dis pɔsin na in na di legitimate president ɔ honourable ɔ councillor ɔ mayor, then of course dɛn se nɔ, because of XYZ, di constitution tɛl yu se nɔ, afta 30 ɔ 40 ɔ 60 days, if i nɔ apin we fɔ apin, dɛn go pul dis, dɛn put di wiring. Nɔ, no say na di constitution nɔ tɔk so. In fact, wetin di constitution de tɛl wi, we elections de, dɛn de tɛl yu aw fɔ kɔmplen. Dɛn de tɛl yu aw fɔ chalenj. Within ɔmɔs days yu fɔ chalenj. If yu nɔ du ɛni ɔf dɛn processes dɛn de, then it is difficult for you fɔ go tru di lɔ, okay, except without the law. So naw, wetin wi de tɛl wi pipul dɛn? Se insay di lɔ, mi as a lawyer, a de tɔk bɔt insay di lɔ. Insay di lɔ, a nɔ si no chans ɔ opportunity we yu go se na so i go apin. Diplomatically sɛf, wi nɔ gɛt history of it. Fɔ se afta pɔsin dɔn win 2 years down the road, sɔntin kam insay. Bikɔs wi nɔ rili chalenj Maada Bio winning. Wi nɔ chalenj am na kɔt. Ɛn na kɔt na de nɔmɔ yu de chalenj di winning. Ɛn we yu nɔ chalenj am na kɔt, yu onli go tɔk wetin yu tɔk. Yu se yu win, dis wan se na in win. Wetin di kɔt de fɔ? Na fɔ disayd bitwin di difrɛn factions. Bɔt if yu chuz nɔ fɔ go de, dɛn di sistɛm sidɔm. Ɛn naw dɛn dɔn sidɔm lɛk dat. So wetin wi go du about it? Wetin we mek wi bin wan go kɔt na fɔ bigin fɔs wit di rizɔlt. Wi bin wan lɛ di kɔt mandate NEC se una prodyus di ful holistic result. Oke? Bɔt wi nɔ du am. Ɛn te tide, da rizɔlt de nɔ kɔmɔt. And if that is the basis of the electoral justice, aw yu go agyu we yu nɔ gɛt di rizɔlt, di rial raw data rizɔlt? So na di chalenj da wan de. Mi, up to date, we a de tɔk bɔt electoral justice, a de se, lɛ wi luk at di laws. For example, we NEC bin se dɛn dɔn pɔblish di rizɔlt kɔmplitli according to law, I say it was wrong. Dɛn nɔ pɔblish it according to law. Bɔt udat go jɔj bitwin mi ɛn dɛn? Udat go jɔj bitwin wi we biliv in electoral justice to the extent se yɛs, wi dizav as a people fɔ gɛt wi rizɔlt? Oke, na di kɔt nɔmɔ gɛt fɔ du am. Ɛn we wi nɔ go kɔt, na di chalenj kind of electoral justice. Bɔt a ɔndastand ɔlso se there are processes involved for the ECOWAS kind, the ECOWAS court. Ɛn di ECOWAS kɔt sɛf de de. Mebi if wi tek dis chans go de, ɔldo nɔbɔdi nɔ kam mit mi fɔ lɛ wi ɛp ɛn du di pepawok fɔ dat. Bɔt if wi elevate am to dat lɛvɛl, mebi wi go gɛt sɔntin awt ɔf am. Ɛn wi go gɛt sɔntin awt ɔf am. I nɔ go chenj di status quo fɔ se pul Maada, bring Samura, bɔt i go kɔrɛkt satin tin dɛn fɔ se yɛs, una nɔ bin kɔrɛkt, una se una dɔn pɔblish di rizɔlt kɔrɛkt, kɔrɛkt. Una nɔ bin du dis rayt. The elections were not transparent. Wi go gɛt da kayn gaydans de we fɔ privɛnt dis we apin 2023 nɔ fɔ apin egen. Mi advays to wi pati and to others is wi de fet di cause of electoral justice because a stolen mandate remains a stolen mandate. Yeah. Because the people's vote remains uncounted. If people don't understand, it always remains uncounted. But how do we manage it? Wan we wi gɛt fɔ manej, di pati gɛt fɔ step up di agyumɛnt. Ɛn we di pati step up di agyumɛnt, wi gɛt fɔ nɔ fɔ fɔgɛt wi pipul dɛn fɔ no se di saykul fɔ ilɛkshɔn, di nɛks ilɛkshɔn, i ɔlrɛdi de na di kalɛnda, i de na di kɔnstityushɔn. If wi niglɛkt da wan de, dɛn na to wi yon lɔs. Nɔbɔdi nɔ go kɔmplen tumara if dɛn se, "E, APC, una dɔn ol una delegates convention," dɛn go se nɔ. Wi go ol am at a tɛm we wi nɔ sɔpoz fɔ ol am, sɔmbɔdi go chalenj wi. Dɛn nɔ nid fɔ lɛ dɛn kam chalenj wi. Sɔntɛm na pɔsin insay APC sɛf de chalenj. Ɛn da tɛm de, e, usay wi go go? Wi nɔ go sidɔm se wi de wet fɔ electoral justice, dɛn wi de lɔs di ilɛkshɔn we de kam. We cannot. We can fight the two together. While yu we biliv se there is a cause for this, ɛn a biliv di pati fɔ champion dat. At the same time, di pati de champion di preparedness for the next election. Wi nɔ go sidɔm de si SLPP de pripia fɔ di nɛks ilɛkshɔn, dɛn wi tinap, wi nɔ de du natin. I nɔ pɔsibul. So wi sɛf sɛf gɛt fɔ rɛdi. Dɛn dɔn kɔmplit ɔlmost ɔl di elections dɔn, di lower levels. Wi jɔs de kam bigin. Wi gɛt fɔ step up. Wi gɛt fɔ mek shɔ se wi mach ɔp wit dɛn. Bikɔs dis kɔmin ilɛkshɔn nɔto smɔl ilɛkshɔn. If wi mek wi mistek, wi dile in wi actions, wi mek wi mistek, wi nɔ du wetin gɛt fɔ rayt, wi nɔ chuz wi flag bearer on time, wi pipul dɛn bak na dɛn gɛt fɔ vɛks pan wi. Se usay una bin sidɔm te una no se dis gɛt fɔ apin. That is why we as lawyers, we have an obligation to explain to people and say, "E, una mɛmba a bin tɛl una se lɛ wi go kɔt, una se lɛ wi nɔ go." A de tɛl una bak tide Se di electoral justice wi de fɛt am o, bɔt wi nɔ de sidɔm fol an fol fut. Lɛ wi go wetin di lɔ dɔn tɛl wi. Lɛ wi pripia wisɛf fɔ di nɛks ilɛkshɔn. If yu se wi de tinap, wi de wet fɔ dat 2023, yu nɔ no wetin go apin de. So lɛ wi de pripia wisɛf as much as wi de advocate for the reforms of the electoral justice system. All right, thank you very much, fambul. Na Jeff K de na di eastern part of Freetown tide, ɛn yu de na di program Report Card. Tɛm we wi de kam to di good governance proper, but stay tuned, nɔ go we, increase the volume of your radio sets as you're listening to Tubac Radio 89.3 FM with the program Report Card. Charlie Maroy na di nem. You know what time it is? Youth man, youth man. Mek wi lan fɔ aks kwɛstyɔn. Mek wi miss dɛn we de apin na wi swit neshɔn. Resources wetin dɛn dɔn bɛnifit dis neshɔn. From independence to 50 years of celebration, we de mek man